Ҩымшоуп аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра аусзуҩцәа Гагра араион иҟалаз амшцәгьақәа рыхҟьаԥҟьақәа раԥыхра иаҿуижьҭеи. Аиқәырхаҩцәа зҵаатәы хадас ирымоу аҩар зҵалаз ахыбрақәа аӡы рыҵарбара, аӡцарҭақәа ррыцқьара, ауааԥсыра аӡырыжә цқьа рызнагара. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра аусзуҩцәа рыҽрымардеит Гагратәи амцарцәаҩцәа ргәыԥ. Урҭ рымчқәа еилаҵаны, аԥсабаратә рыцҳара ахьыҟалаз аҭыԥ аҿы аус руан. Ақәаршҩы араион аҟны аӡхыҵра ӷәӷәа ҟанаҵеит, уи иахҟьаны атранспорт аусура аанкылахеит. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистр Лев Кәыҵниа аӡхыҵра иҟалаз амҽхак ашьақәыргыларазы вертолиотла араион дахыԥрааны игәеиҭеит. Амшцәгьа ҳтәыла егьырҭ араионқәагьы аԥхасҭа рнаҭеит. Гәылрыԥшь араион аҟны Ольга лыхьӡ зху аӡхыҽҽақәа рҿы гәыԥҩык атуристцәа аӡырҩаш рымҩа акит. Аҟәа ақалақь абылра ҽацәыхьчаратә гәыԥ аусзуҩцәа иҷыдоу атранспорт ала аӡы иаанахәаз 10-ҩык атуристцәеи хҩык аҭыԥантәи ауааԥсыреи ацхыраара рырҭеит. Анаҩс аҳҭнықалақь ахьы иааргеит. Мысра зыԥсы зшьоз 19-ҩык амшцәгьа иахҟьаны, ауадаҩра ианақәшәа, ҳаиқәырхаҩцәа иахьшәарҭам аҭыԥ ахьы ииаргеит. Гәдоуҭа араион ақыҭа Агаракьи, иара убас Бзыԥ аӡиас Ааҩхааи, Риҵатәи амилаҭ парк аҟни аӡымҭҟьартә ҩарӡқәа рҽеизгара иахҟьаны атранспорт аныҟәара ааныркылеит. Амҩақәа ррыцқьаразы амҽыша инаркны аусурақәа цоит. Гагра араион ақыҭа Алаҳаӡы аԥсшьарҭа ҩнқәа руак аҟны зыԥсы зшьоз ани лыхшареи ирыҵалаз арҩаш амшын ахьы иаго иалагеит. Ари арыцҳара зыла иабаз ауаа ргәымшәара иабзоураны урҭ еиқәырхан.